Nyabete, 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 nyabete omwana omuya eh. Nyabete omwana omoitongo eh. Nyabete amasikani otari namang'ana eh. Aye mama. Naki bitebe? Yaya gaki kemonto nkoseire bobe. Inki? Chibesa chiria mogusu antomerete ngore amabati. Ngai nkoru ng'ende nchi gochirigia ase nabegete omanyete nachete ngachi withdraw. Ngabeka rende inse aria emattress iga rende. Inche emete onde taiyo bono mogusu ataiyo rende, ngachibisa rende inse aria. Nachire korigia rende mogusu kagocha anyore gaki amabati nare nyomba rende. Nanyorire bono kemonto airete, oborere obochokoire. Kemunto. Airete, gose are konya konyenya nyenya omoito, omoito oo onyenyire. Ng'o ogotebia ng'a nche omonto? Nere, nere, eh. Akaenda agachia korwa. Eh, nonya nanyorire esweta yaye. Esweta noere? Esweta noere. Igo nere orusia. Nere orusia. Nyigwete omo- omokungu nare naumeire inse aria, ontebirie ng'a, nabo anyorete kemunto epotiki maate aria gakogora chianga. Baba Yeso Agasoa Kristo. Saroni, akarosiwa etuki. Baba Yeso, ne chibesa chiao. Namorora kemunto Chiamabati. gakogenda ekanisa. Abogoreti epochi ya green iga, ebikote abegete biria iga, adungete aro, ngocha aro omorore. Chibesa gaki ang'e gose emoite, namominyokia korwa mega erinde nare komochwatera, nkomobekera etingiri iga, agunse chigunde gochia aria. Yaani chibesa chia amabati chionsi pi. Omanyete? Naende amabati omanyete na ishirini, nde toake elifu times ishirini echi ne chibesa ng'a chionsi pi, mpaka echi nare kogora omochere ne ching'ende. Hee, bono mogusu ngocha are. Inche tindi gokira amo gose Kora buna egento ngocha iga. ogokora, korakira, to- Yaya, yaya, gento Koraitana nkeiyo. ng'a Ah, nacho. yaya, Bono tiga yaya, amang'ana. bono kemunto onareire, kemunto onareire. Kemunto. Kemunto onareire. Nkomoaka nde. Nana gokoeresa omaete estori ya kemunto. Kemunto nabwate okoboko ogotambe nonya nyomba igaa, nana kogotebia, lakini bono egento ogokora korategerera, mogusu tabasa gocha anyore eriomana erichiete igoro. Abagoteba mogusu nere omoibi, kumbe nere omoibi. Kemunto. Ase moise onde riria gwachiete ekerero, Eh. bagacha na mobisa iga iga. Bagontebia onyuomire na omoibi, kumbe nere omoibi. Bagacha na mobisa. Mobisa, mobisa, Iga. bakang'ita tata noaenge. Inakaneti mobisa nkamotebia ocha na amasikani iga. Nabo namoboretie. Akerwa oyora bagacha na kemunto baka. Nabo bachete baka. Bono bakakwagerire, natigire ase nare gochia, nonya na ase nare gochia natigerani. Mbuya, nabo natete igo, oo nabo natete igo, Naende aye omanyete tomanyete embura naigure yature. buya. Eh, torochi bono kware gochi konya gotwerwa bosa naende oche mara koba gaki nyabete gaki o- ochake naende korera. Igo nagokonyire nabo bono igo obwenerete goteba mbuya mono. Igo tata nde mbuya mono. Bono gaki esagi nitogoteba mbuya mono. Mbuya mono. Gaki lakini Nagotebirie mbuya mono. Gwantebirie mbuya mono. Eh, nyabete. Eh. Keresa amaswali aye okombori bono, nki kwarenge rero okombori? Esagi ninche aria nanyora, nanyora achire nateba tiga nkobori. Nki kiagera bagakwambori ninkwanchete? Omanyete esagi mbuya amanye. Nabo oranye konya kong'aina nong'anchete nyore bwakire rituko erimo bobe, otebe tong'ancheti. Naki ngotakera nanya koboria kera rituko, nkoigwa nonye nkoboria kera chinsa, nere ntabwati chinsa echio. Aya nonye oroche nonya esaa eye, yaani nakoumera ng'a pa, konya gwachire, eh bono. Igo bono okoigwa buya ekero okonya komboria kera chinsa. Bono gaki saa ngine ningechigwa gaki, yaani gotete ngechigwa. Igo tori sure mpaka bono egoikera mpaka kwambua. Tari ng'a tindi sure, omanyete saa ngine obwanchani na egento ekeng'ao. Bono ekero nkokoboria okoigwa bobe. Bono igo ase okonya komboria, ogo oroche ndachenchie ebirengererio? Ense eye ense eye ne ne ense ensitati saa ngine. Nyabere. Eka mbori. Lakini tiga ngotebie iga rero. Ntebie saa ngine. Noche wasi wasi eye obwate, tigana nere, inche ninkwanchete, korwa ime yane, ninkwanchete buya kabisa. Sagini inche timbwati wasi wasi, obwo na obwanchani bokogera, tari wasi wasi mbwate. Omanyete komboria kera rituko naki nong'anchete nong'anchete mpaka inche ndakumie naki, ngoika nakumia, tari ndakumia, ngokumia ng'aki kai, nki eke nakorire naende ekebe mpaka gekare korokia bwanchani mboiyo igaa. Inki otanya komboria? Igoro yaye. Ase ogoteba goika gwakumia, inki otanya kontebia nyabe tomanyete goika nakumia. Yaya inche bono omanyete, tingokoboria biara nkorora naki ndakogosere bono, naende tintari nkogosera. Yaya tokongosera. Because aye naye omonto ng'anchete. Ntare gotoka aa, nario arenge komanya. Namokanie etabia eyio yogocha, tiga ache ngokia masikani. Anyorete eginikaransta, timeti are konyora nyomba gose nkong'enta arenge ororo. Inki? Ai, anyorete eginikaransta, amanye komboria amaswali asete kobogoria chibagi chiake monto korwa nyomba rende. Nkamotebia tindi gokoa pai, amanye gochaka kogonsaba abwo na enamba, buna inche atagete, bono otigire kemonto. Bono riria Naki? inche atagete naende, amanye gontebia gese onyuomire na omoibi, bono naende namanyire bono, kemonto na omoibi. Abakonya gotambera mogusu, lakini bono nkorora are, rero nkomoita nde, chianga chiria ngochirusia yaani ngochitandora ande yaani pi. Ayio nayande ase ayande, mobisa. Mobu mobisa aro namoagete oroinga, nkamoaka ororingo omonyoka gocha bakoiyia omoro, nkanyora baikire na bono kemonto. Okamoaka naende? Namoagete Naki aro. gwakorete Bono ogaaka nate omosacha? natagete antachere inse, goika nare komobugia. Amaete are gonkora ngogoaka iga, nkore iga, buna sijui ng'ekumbe iga, riria agokora iga nkamomenia oroe. Ndoche ne ribamba ore baba. Nkomoaka bobe. Naki gwakorete okanyara korwania Rero toroche omosacha? enamwambe eke eanga eye nari nkotwara embeo buya nari ngoswaga kebuto buya. Nkomoswaga ande chibesa chiaye chigoika ang'iranerie. Amang'ana aya onsi pi, kemonto onyachagete. Kemonto nere otagete gosaria omorembe ase enka eye. Ngateba omwaka oyo tintageti ntware riomana ase enka eye, kemonto tatageti gontegerera. Bono egento ogokora, mang'ana aya onsi pi nayaigure. Mang'ana ayio onsi pi, abwenerete kogambwa, togoisaransa twensi inse, efamiri engima, togambe. Ntori kogamba mang'ana ayio goika arang'a chibesa, mogusu tiga aracha. Kemunto ere chibesa nkorenta are, onye nere oirete ere ngochiirania are. Nkai akoirania ogorire eyanga. Airanie, tinteti komanya ase akorusia, chibesa airanie. Bono egento kere oo, neke, igo togotagete, egeita ng'o? Mogusu baba. Obe. Mogusu! Mogusu ochi- Mogusu ochire. Gaki omwana oyo gaki mogusu gaki mogusu one karibu mogusu mogusu one karibu gaki. Igo rero bono naende tiga ng'irore, aye na omonto ng'anchete, omonto onde taiyo nanche kobua aye. Naki ngotakera nanya gokoboria bono, kwarorire eki gekogera? Bono iga inche enkoro yane ensiegete, omorango oria gwasoerete, ogaika ime inche ngasieka. Sagini. Ekemaene. Ng'ai ekefunguo kere? Ekefunguo Onye gosiegete. Ekefunguo oratugutete. Arari sagini. Ekefunguo onde taiyo orakenyore. Kai gwatugutete, abwo ng'ai abwo omonto atanyore nte ing'o ng'ai gwatugutete? Togokenyora nonya naye, oigorere osoke. Yaani igo ogansiekera ote ogotuguta ase nonya inche ntaigorere nsoke. Monto taiyo oranyore orakenyore. Ah sagini abwo ngai. Kwanza igo mbuya nonya inche ekefunguo kiane nonyorete ngai ekiane narutete. Ekai. Enyancha sagini, bono na inche mbuya manye, nki okombisera mbuya na inche manye ng'ai abwo kaka otete kobeka Kiagera ekiane. ntaeti goteba nonya ase nagetugutete. Ah. Nonya Bono ntaeti omanyete koinyora, Onye nabo bono- naende nkerigia. Nkogera ore nkechigu bono omanyete. Aya nte inche nagotebeti. Inche bono ntaeti ekiane ntebe, ekiagera ntaeti monto aigwe ase kere. Bono saa ng'ina gose inche naye ndoche tore iga iga, ng'ai omonto are? Omonto nare ore iga iga ase tore. Nonya naye ntaeti omanye ase kere. Saa ng'ina yaye tata mpaka amanye. Ase ekebisa. Onye kong'anchete mpaka amanye. Nonya ninche ting'inyoreti ase nagetugutete. Bono obo nobokora. Yaya. Saa ng'ina obo no yaani tiga ngote ekefunguo kia obwanchani tokoba tomanya ase kwabeka, saa ng'ina. Inche tinkoinyora, egento ng'inyorete gioka, nasiegete, lakini timanyeti ase nairete ekebunguo. Naende bono igo omonto ng'anchete, naye bweka, monto taiyo omong'ao. Gwaisaneke? Inche yaya tata tin- Kwanyigure? nakoigure lakini tinaisaneka. Nki? Ekefunguo ntete komanya ase kere. Tokomanya, nonya inche ting'inyoreti, inche omonyene nasiegete. Aki saa ng'ina inche naki nakorete ng'enyore ekiane. Aye, aye kwamagetie ase kwakebire. Go- Naye mpaka kware komanya. Inche narutete iga yaani nkinyametirie Aki ekaera saa ng'ina gekogenda. gaki ore omokora bono Amang'ana ayio gaki. akaera. Bono onye kwangire gontebia Igo bono aye egento obwate komanya saii, omonto ng'anchete naye bweka, naende monto onde taiyo.